Gavumenti erikukozesa enkora eya Technical and Vocational Education and Training, TVET, ekataho emiringo ey'okubaasisa abaana b'abaishiki okureebeka ngu baaza omu nshomo egi okwenda ngu bakaatunga emirimo y'ahonaaho. Kwonka eky'okureeberaho, aha itendekyero erya gavumenti erya Kicwamba Technical College omuri disiturikiti ya Kabarole, omubaro gw'abaishiki guri mukye munonga waagyeragyeranisa na n'ogw'aboojo. Abeegi 920 abari omu koregi egi, abaishiki nibaingana 170 bonka. Abaana b'abaishiki obwire bakaba batashoma ebi ebi bakweta eby'emikono ninga technical skills ninga engineering kwonka obwahati nitureeba nibagyezaho kweyongyera kwonka nabwe still tibakakanyire munonga. Omu koregi twinemu abeegi 920 kwonka noshanga still abaana b'abaishiki bakiri bakye omu courses zimwe. So egyo eshaaha twine abaana b'abaishiki 170 so ku orikureeba ratio still abaishiki bakiri bakye. Kandi ku orikuza omu courses nka mechanical engineering okwe noshanga abeegi boona okubayo batariyo. N'obu gavumenti yaabateereireho special scholarships z'abeegi nk'omu mechanical engineering still nooza kushanga noshanga abaana b'abeegi batariyo. Emwe aha miringo eyateirweho n'okukwatanisa n'amatendekyero g'eby'emikono okureetaho enshoma nungi erikuhwera abaana b'abaishiki, okutendeka abashomesa omu matendekyero aga, okukwata kurungi abaishiki n'okubahwera baaba bamazire kuhendera emishomo yaabo okutunga emirimo. Baingi batwire nibateekateeka ngu courses ezi, Mechanical Engineering, Civil Engineering, Electrical Engineering, Water Engineering, amaizi, amashanyarazi, okwombeka, okukora omu byoma omu fakitore, abaingi nibagireeba nk'emirimo y'abashaija. Kwonka itwe abatwire nibayegyesa abaishiki omu tekeniko, nitureeba ngu abaishiki ku bakushohora bakora gye emirimo egi kandi nangwa n'abakozesa nibakunda munonga abaana b'abaishiki ahabw'okugira ngu abaishiki baine obwesigwa kandi ku bakuzamu nabo bafuna emyoga nk'abaana b'aboojo. Aba nibagira ngu nka koregi barimu nibataho emiringo etari emwe n'emwe okureeba ngu baashendashenda abaishiki okutandika okushoma amashomo aga. Eky'okubanza nitukunda kuza aha rediyo kwegyesa abantu kubagambira ngu egi emishomo tiy'aboojo bonka Byona n'abaishiki nibabaasa kugyega. Ogu nagwo n'omuringo gumwe gw'okworeka Uganda kugira ngu abaana b'abaishiki nabo nibabaasa kushoma ebi ebya engineering. Nangwa nitumanya n'okuza omu mashomero tukegyesa abaana b'abaishiki kugira ngu nabo baije beege ebi through career guidance. N'ekyakandi nitukunda ku we give girls priorities twaba nitubapuresinga omu industries kugira ngu baaza omu industry tutakahaire boojo tubanza tukonsidaringa abaishiki. Ogu hoona ayorekire okukwatwaho okw'amaani ahabw'abantu okuruga omu kyanga kya Tooro na Rwenzori aha koregi egi okushanga batarikugyejunisa. Oshanga ngu abaana baingi nibaruga aheeru so aba Tooro region tibarikugigobamu munonga. Mbwenu nitwenda kuteerera omuranga aba region egi, koregi gavumenti egiteiremu esente nyingi, egi eshaaha twine equipments nyingi ezarabiire omu World Bank zikareetwa omu Ministry of Education and Sports. Nobaasa kuzayo n'obu okuba otiine kugira ngu oheerize siniya ya mukaaga kwonka waaba oine omwoyo gw'okubaasa kwenda kweyegyera, Noobaasa kuzayo ogire eki waayeyegyera. So nituteerera omuranga abantu ba Kabarole, abantu ba Fort Portal, aba Kyenjojo, Bundibugyo kugira ngu na naitwe koregi etakaturaba omu ngaro abandi bakaruga aheeru bakaija bakagobamu ebirungi then itwe okashanga region egi twarugiramu aho. Okugambwa n'obu Kicwamba Technical College baaba nibasiiga Zebra Crossing omu rurembo Fort Portal. Eki kyaba nikikorwa abaishiki bonka kandi baakikozesa nk'omuringo gumwe ogw'okworeka abantu ngu abaishiki nabo nibabaasa. Amakuru aga gashakwa Jonah Tusingwire.